Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 6 tarík, 2 mac, 2026. Aijjar hóborot mazé Amerikaye dase Iranoré holot félaibolla bóli, Iranoré dase hátteng bañdíyore sámmat bóribolla bóli becá bicí kucíc goijjé. Iranoré dóñk dibolla bóli dase becá bicí fóuj ókkol loi, becá bicí laráir sásaman ókkol loi, peleine fare, fanir zan loi fare, zeéne fare héne Amerikar mazé zedún sis asé beggún ainné yián hoilé misá noóibo. Hé duggún aní baade yó musúlman dec zedún asé, musúlman decóre dase bíraiyóre dase Iranoré zintú zintún da zeén néki nise félai fare, héndilla pelain ókkol banaiyé. Banaiyóre dase hoiyé dé hondilla Amerikaye Turkiré, Toiyub Erdoganoré hoódde hondilla, tor hotá Irane manibó, tui dase tor Turkir mazé boiçók búaba, boiçók boilé tóile tor hotár mazé tákiyóre dase Irane mani zaibó, honó dhóilla laráigan noófon, tuáñra milai do, eén hoiyóre dase hoiyé. Irane hoódde hondilla Amerikar loiyóre boiçók boiyóre, Turkir mazé boiçók boiyóre honókkan hál gorí nofaijjúm. Kiyólla? Turki hoóde yián dase Netór mazé cámel asé, héçe honókkan dec musúlman dec nái. Tóile Netór mazé dase sítto asé Turkir, kintu Turkir honó dam nái. Tóile Turkir dam, Turkiré dase damot tulíbolla bóli Turkiye Iranoré niso goríbo dé yián Irane zani faijjé. Irane hoódde Turkir mazé honó boiçók ói nofaré, Turkir mazé boiçókot añára nozaiyúm. Eén keliyar inkar goijjé. Tói Turkir nogilé hoçé boiçók bobi? Irane hoódde hondilla Omanor mazé boiccúm. Oman hoóde yián sef zaga, musúlman dec. Tóile Omanor dase men razdán Moskot, Moskotor mazé dase boiçók boiccúm. Yían yó hondilla hoilé, dunú zonor fúainna tokka loiyóre. Eén noó de Amerika dase supar pawar dec, Iran dase ebbe gorib dec, hotá zeén mone hoó héen hoibó, zendilla gorí tec mari hoó fare héndilla gorí hoói nofara foribó. Fúainna fúainna, hañdá hañdá milaiyóre, fúainna honó forók nogoríyoré héndilla gorí boiçók boiyé dóile tói zaiyum. Zaiyum de héçe córot asé. Etem bomor babute honókkan hotá hoó forór hoilé, yían fúni zaiyum de. Yárbaade honó córaiyot añára nomainnúm. Eén hoiyé. Yárbaade yó ítara boiçókor mazé boói giyé goi, aziya dinor 2 baze boiçók boiccé, óito fare etúno hótom ói zaibói, juafor mazé ki aiyé de háilla hoi faijjum de, añár mobail hóraf ói giyé tolla añí bidiyo tuli nofari. Tóile ehón Amerikaye córot raikké de ki hoilé, foóila cúrur mazé honó niukiliyar, yáni etem bom bana de héndilla saman rakí nofaribó, yureniyam rakí nofaribó, banai nofaribó etem bom. 2 nombor córot óilde giya dase mizail ókkol ziín banar, haiparsonik mizail, dhoilla bodhoilla namor mizail ókkol Irane banar. Tóile héndilla bicí duré zade héndilla mizail banai nofaribó, rakí nofaribó. 3 nombor córot óilde honó mujahed ókkolóre modot gorí nofaribó. Zeén niki Yomanor Houthi asé, Hezbollah guruf asé Lebanonor mazé, ei baade dase Folostinor mazé Hamas asé, baade Erakor mazé milisiya guruf asé. Honó kiyáre modot gorí nofaribó, mizail loi ók, otóba héndilla laráir sásaman loi modot gorí nofaribó. Arekkán hoiyé de hondilla hoilé, Cinare tel besedde tel hín dholar loi besa kina gorá foribó, noóile nobesa foribó, besedde óile dholar loi besa kina gorá foribó. Irane hín ekkán odda mano yían no. Irane hoódde etem bomor babute thík asé, osubida nái. Kintu mizailor babute hoódde hotá hín añára nomani, hín aññí nomani. Tui no óibo, boiçók no óibo. Tóile Iran, Amerika hoódde ki boiçók ibát mazé honókkan fas gorí nofaredde tákile fouran hámela goijjum. Irane hoódde hámela tui gor, tolle hámela goríbolla bóli tíaiyí de aññí. Tui hámela goródde óile toré aññí eri nodiyúm. Doriyat mazé Israilor ikká zaáñs zouk, Israilottún zouk, Israilor eçe aiyók, yá tor eçe zouk, tottún aiyók, híin zudi aññí lot faidde tákile hái félaiyum. Eén hoói boyan zari goijjé. Ódode Dhoóñr dhoóñr dase fanir jaház ókkolor máze miliyon biliyon berel tel ókkol. Héndilla zadde diyán zaházoré Irane dóri loigiyói. Irane ziyán hoó yían goríyo farer, gorér ó. Toóu laráilla tíai zaiyum hoódde. Tóile ehón forozai hoói faijjum, aijja hóbor eddúr.